All India Radio Station Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan pha tamnang songmat wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. India-e COVID-19 vaccine billion 2 doses keplak müktakpe angpu yah okpu iye tam. President of India jingne election tenyih yahkelak. Üne Nagaland Minister Tongpang Ozukum ipu-a, SARFAESI Act 2002-e Nagaslan jingne shaomeipu jamlu yonge pha tam ngohnang. Ngaolan khoi-e jai tamnang. India vaccine kep tampu mowangpu wangpeng January me April lingpu likeng 18 mong me COVID-19 vaccine 2 billion doses kaiye kep okpu iye tam. World Health Organization, WHO-e COVID-19 vaccine doses billion 2 phei nyaiye kep tampu jingne India health ne meng. WHO Regional Director for Southeast Asia, Dr. Poonam Khetrapal Singh-e ipu-a, tüopa kahmük phanne pha lingpu, üme haowe tampu üne, sha-a ngohnangpu pandemic kaiye ngaipu, shuye yelak jingne ngangpu she i. Prime Minister Narendra Modi COVID vaccine doses 200 crore kaipu jingne India kahtalan shipu te yinone ne mongmeipu iye tam. Tweet me Modi ipu-a India ünyu history linge ngohnang üne taowe COVID-19 phei kahtoknyu hokke yonglak jingne wong pha tam ngohnang. Prime Minister ipu-a vaccine keppu hipaklan shipu me India kahtalan-e science te ütinglakpu haowe ngohnang she i. Pajei ipu-a teman doctors, nurse, frontline workers, scientists, innovators üne entrepreneurs lan-e kahtoknyu shemei she yanne ngohlak jingne key role jonne phapu iye tam. Modi paowe i tampu-a India's vaccination drive ütpu üne keppe tampu me jaki-e linge tamlak jingne pha lingpulan jingne pajei i ota taipu iye tam. Union Health üne Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya ipu-a scientific research jeng me nyüowe leipu COVID vaccine linge ngaipu üne nationwide vaccination drive jingne network üyong linge tampu-e kahtalan te 200 crore COVID vaccine doses mame keppe tamlak jingne key role wonpu iye tam. President of India jingne election tenyih ngohkelak. BJP led National Democratic Alliance-e Droupadi Murmu tribal woipa Odisha mepu shonne tam President post tepu election me yonglak candidates ne. Yashwant Sinha ülangpa Union Minister-o opposition candidate me yongkelak. Votes ipu-a Parliament House me July 21 me yahkelak üne President te jengjape phanne yahpu-a July 25 me. President Ram Nath Kovind jing office term-a July 24 me shokelak. Nagaland Minister for Housing üne Mechanical Tongpang Ozukum ipu-a Securitization üne Reconstruction of Financial Assets üne Enforcement of Security Interest SARFAESI Act 2002-e Nagaslan jingne shaomeipu jamlu yonge pha tam, hangjingne taowe yoi enterprises linglak jingne pheileipu lam yah-e lanyikpulante kao pha tamlak. Magnus Restaurant Mokokchung me hatwongnyi eppe tampu hipak me ngaoyange pajei ipu-a state sokari-e SARFAESI Act 2002 jeng me resolution yah-e ngohnang, pheileipu kahtalan üne lanyikpalante iman mot mortgage ne menge loan yahlak jingne jamme tamlak yoi business cadastral survey land phang me linglak jingne. Pajei ünyu itampu-a SARFAESI Act me ülam ütam ngohnang, loan shim me yeye ye-okpe ngai kema-a mortgage ne mengpu mot ta bank-e recovery jingne indigenous Nagas lante hei yaolak. Pajei ünyu itampu-a Chief Minister Nagaland-e CM Microfinance Initiative shingne tam, tüopa scheme me shinge manyang phei unemployed lan entrepreneurship jingne ngin me jampu wongpong ne mengpulan jingne ngohnang. Üne tangshimlante yoppe tong tüopa scheme shaomeipu yah-e yoi pheileipu lam wanglak jingne iye tam. National Eligibility cum Entrance Test, NEET, NEET UG 2022 menyih yahyangki, 357 nyipu exam centres, 543 cities India mepu üne, 14 cities India aat mepu me lakh 18,72 phei nyipu candidates, lakh 11 nanjing shekolan ompu NEET wang 2022 examination phayangki. Tüopa exam-a MBBS, BDS, Bachelor of Ayurveda, Medicines üne Surgery, üne ülao mapu medicine courses sheyong she nyüolak jingne yahpu entrance exam ngohnang. Additional Deputy Commissioner üne Administrator Tuensang Town Council, Thongjan Pemo Thongoi, local entrepreneurs lante Tuensang jaoshipu üne shehingpu ne linglak jingne woiye yahpu lanne menglak jingne henge tam. Nyih ja seminar, single use plastic üne mak wülak, Tuensang Chambers of Commerce üne Industries, Tuensang Town Council phei jam me shinne Government Higher Secondary School Tuensang Auditorium me hatwok nyih yahpu me ngaoyange Thongoiye plastic likhok-e wangyang wanghi te yemeipe sahpu jeng khoye iye tamme ipu-a menge taiye mahlak üne yemenglak toilam mak wülak jingne dustbin ma anglak iye tam. Pajaiye lanshipu stakeholders te nyik, sokari ngaokeng üne nyinge tampu te woiye linglak, jakipu agenda ya-a oklak jingne. Thongoiye pawe lanshipu ward woipalan te henge tam, nok mepu nok te mak ümeng wülak jeng tai ngao pha tamlak üne-o, meiye linge tailak jingne helpline jonlak jingne lanshipu te yoppe tong. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpe pha tamnang. Numan-e ünyu hatüo ngaolan News on Air app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-a Jagdeep Dhankhar, Vice President of India post jingne NDS candidate ne leye tampu te yi ünu ne mongmeipu iye tam. I jing best wishes Dhankhar te pha tamme Chief Minister Rio-a monghümpu iye tam. I jing wangmanpu administrative experience-e jat te kao jamlu yonge pha tamlak she. Nagaland Voluntary Consumers Organisation, NVCO, Chief Minister te nyik Consumer Protection Act wang 2019 mamshe linge tamlak jingne. Chief Minister te pha tampu representation me NVCO-a sokari teo tong, khakshupu office üne courtroom phalak, Nagaland State Consumer Dispute Redressal Commission ranne menglak jingne. President NVCO Kezhokhoto Savi ipu-a, state sokari jingne waotaopu ne menglak, President of National Commission, National Consumer Dispute Redressal Commission, state te August likeng me peilak jingne üte ngohpu kih-e peiwante, Nagaland State Consumer Dispute Commission, retired Judge of Guwahati High Court President ne üne member lan sokari guest house me office yenangpe toilingpu taowe ngaikema she i. Savi ipu-a iman wangpu phei jamshe, state sokari-e tüopa institute te yeleipa ange üne lintepu hipak me state sokari-e President te ngin nehoi pha yetam üne High Court te nyinge tampu kih-e pha ye-okpe shaoshi ngohpu i. Pajeye pawe ipu-a consumer hatlai toinan üne services jingne jamlu ye yonge jaileipu iye tam Consumer Protection Act 1986 linge jonpu me wange. Pajei ipu-a taowe consumer lante yemeipe üla ülam me sa ütam pheileipu me ütang yeshupe lingpu-a Savi-e pawe i tampu-a Consumer Act linglak wongpong ne menge ngohnang, consumers lante yemeipe shahpu üne yelakpe ngaipu ütu linge tamlak jingne. Jat nopu Azadi Ka Amrit Mahotsav, Ek Bharat Shreshtha Bharat, AKAM EBSB Students Exchange taitam shinne yahpu me tihjapen students Madhya Pradesh mepu Nagaland me ngohnang. Dimapur kahtoklan station te hatwangnyih ngoiwante team ükhung Associate Dean Students Affair of National Institute of Technology Nagaland üne Coordinator of the Program Dr. Rosang Pongen, ijing team phei jemme pone yahyangki. Taitam me Union Ministry of Education üne All India Council for Technical Education New Delhi-e phanne yahyangki. Ngaolan me itampu-a Madhya Pradesh üne Nagaland-a paired state ngohnang, tüopa taitam phang me yoiyoi states üne Union Territories mepu kahtalan pa me mong te tai onge monge yahpu üne taishinne ngaopu jalonne tamlak müktak pe ngohnang. Students team Nagaland me nyih nga jingne ngohkelak tüo hipak me iman-e pu wanglam, tradition khongtüp üne kahtalan jeng shinge yahlak aope iman olang jeng shinge nyüowe yahwante. Student Exchange Program session epe tampu me ngaoyange Consultant NIT Nagaland Dr. R.P. Acharya students lante nyik Azadi Ka Amrit Mahotsav jeng mong te onge shinglak, üne teman kahmük te pha tamlak, tüopa iman yoi nyupu kahtok ngohnang. Paje students lante itam, ükhong jingne taipu ngohlak üne khongtüp me shaoshi-e shangpulante, iman-e okpu lam me jamme tamlak iye tam. Phek District mepu shekon halan jingne likeng lüm laowe yahpu archery coaching camp hatwok nyih Chozuba Phek District phang mepu me yah-e shoyangki. Training yah-e shopu ükümpa taitam me ngaoyange, Deputy Commissioner Phek, Razo Vole Tozo, career ne wone wangpu yahlak wongpong jeng me ngao. Tozo-e yoi lanyikpu lam me oklak jingne, nyoi ngoh wanglam ümei ngangpu üne yelakpe linglak jingne iye tam. Paje ipu-a coaching camp yah-e shopu-a archers lan jingne ükong wangpu ngohnang. Shiyongpu lingjong te camp me tailak jingne. Tozo-a archers lante tong, yoi area yejikema district level tournament jingne hei müktak pe ange yewonlak, hüpoi national üne international yaphan me wonlak müktak pe anglak iye tam. Superintendent of Police Phek, Vizopra Kezo, ipu-a üjoi hane ngohwante wone wanglak jeng shinge nyüowe yahpu wongpong, wone wangpu kahtane menglak jingne she itam. Kezo-e toi ngange linglak wongpong jeng iye tam üne wone wangpu okpu kahtane menglak jingne nganglak iye tam. Camp hipak me tija nanjing archers te archery coach Kozazo Theza, Nagaland archery coach Honizo Theza üne Olympian Jakrovolo Soro woipu phang me archery training pha tamyangki. Archers ütam liye tam ngoikelak Nagaland Olympic üne Paralympic Games August likeng me yahlak jingne. Ngaolan shaoshan me ükengnyulan jamme pha yenang. India COVID-19 vaccine billion 2 doses keplak müktak pe angpu yah okpu iye tam. President of India jingne election tenyih yahkelak. Üne Nagaland Minister Tongpang Ozukum ipu-a SARFAESI Act wangha 2002-e Nagas lan jingne shaomeipu jamlu yonge pha ngohnang she itam. Tenapu ngaolan sha nyanao pongshom iman khonglokpu hem jaya.